5, 4, 3, 2, 1. Ou te toe ofa alofa ma ou faatalofa atu Samoa le atunuu e pele i le fatu o Papalii. I lenei foi taeao matagofie, ia, o le aso ua foai mai ma tuuina mai e le Atua i lo outou soifua folau, ia, aemaise foi le ola faatauvaa o la outou auauna. Ioe. Samoa e lou atunuu pele, ia, ona o lenei taeao ua vave maua avanoa, tulaga foi e pei ona i ai tiute ma galuega fai e pei ona feagai ai Papalii i la outou auauna. O le mafuaaga lea ua ou manatu ai, a, e lelei ona toso lo ta fala e tusa ai ma le aso faatulagaina, ia e pei ona i ai lo outou soifua folau, ia aemaise lou ola faatauvaa, lenei ua taunuu ai le tatou savaliga i le aso lua lenei o lenei foi vaiaso sa, o le vaiaso sa mulimuli o le masina lona tolu o le tausaga e 2022, ia, i totonu o Aotearoa nei, ia, ma le aai o folauga. Ioe, e pei ona e maimoa mai ai Samoa, ia aemaise foi o lau faafofoga tapuai, ia i tulaga lava e pei ona i ai ia le ta polokalame faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ioe. Foi la le viiga i le Atua ona o le matagofie o lenei taeao Samoa i totonu o Aukilani nei. O le upu tautino i le susulu mai o ave o le la, ia ua sulugia ai foi itu e fa o le atunuu nei, a ma eu le matagofie o le Atua i le mafanafana ua aumai, ia aua foi le soifua folau o le atunuu, ia aemaise o le faalausu i tulaga e pei ona i ai feau ma galuega, ia aemaise foi o aoaoga a nai alo ma fanau. Ou te talitonu Samoa e ma lau tapuaiga o lo o faapena totonu o si o ta atunuu pele o Samoa, ia aemaise nisi o atunuu o le lalolagi, le gata i atumotu o le Pasefika, ia aemaise foi o Ausetalia ma Amerika, i tulaga e pei ona i ai ia le folauga a oe Samoa e, ia aemaise o le atu Europa. I so o se tafa o le lalolagi nei, ua matauina o lo o faapea ona nopiai ai ma saili malo ai, alalatai ai ia le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Ioe, o a mai oe Samoa lou atunuu pele i lenei taeao matagofie? A, ou te ioe ma ou talitonu, ia, o lo o faapea ona folau pea i lagima ia le soifua ma le ola o lo tatou atunuu, ia, ae faapena foi le faatauvaa o la outou auauna, lea ua mafai ai ona tatou toe feiloai, ia, i pue o manu ae le o pue o malā. Ioe. Toso le tatou fala, tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame Samoa e ma lau sila maimoa ma lau tapuaiga, ia, i lenei foi taeao liugalua. Ioe. Atonu Samoa e lou atunuu pele ua e tagai ane i tulaga e pei ona faaulutalaina ai ia le lauga faatamapaua ae le polago i lau sila maimoa i lenei taeao. Ona ua ou manatu Samoa e o se mataupu e ogaoga tele, e le gata i le tapuaiga a le tatou atunuu, ia aemaise foi o lenei atunuu ma ona faigamalo, Ausetalia foi ma ona faigamalo, ia aemaise o tatou tagata o lo o alaalatai ai, ia ma saili malo ai i atunuu e pei ona ou taua, e oo lava ia Amerika le malo tele Samoa. Ioe. Fai mai le autu o le lauga ma motugaafa a Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao lenei, leaga o le upu tautino. Ina ua tulai mai ia le ta faigamalo ua e tofia Samoa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le uluai mataupu lea sa faapena ona togi i fafo e lana afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi le aiga Kapeneta le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia tulaga e pei ona fuafua ai ia le faigamalo a le HRPP ma lo latou taitai ma le Malo o Saina latou te fausia ia le uafu, ia, e le gata i Faleata a o gataifale o le afioaga o Vaiusu. Ioe. Sa luga lalo tulaga e pei ona i ai lea mataupu Samoa e i le paeaiga 16 mai lava i le tausaga e 2019, ia seia oo mai lava i le 2020 i tulaga e pei ona tautino ai e Tuilaepa, e le solomuli i tulaga e pei ona ofa mai ai le ova ma le $100 miliona tala Amerika e le Malo o Saina latou te fausia ai ia se uafu i gataifale o le afioaga o Vaiusu i Faleata. Ioe. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa e sa tapisa lo tatou atunuu i tulaga e pei ona i ai fuafuaga a Tuilaepa ma le HRPP i lea foi vaitau, ia aemaise foi o le Malo o Saina e pei ona ou taua. Ae o le a le mea ua tupu? Ua le gata la ina togi i fafo e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea poloketi e pei ona fuafuaina, ae ua manino le tatou polokalame Samoa e a ua matua'i pu'e afifi, ioe, sapo faalelei, ia, e le faigamalo a Papua New Guinea. Ma o se tulaga lea ua faapopoleina ai ia taitai o atunuu. O le a oo i ai le faamatalaga i le aotelega o lea mataupu e pei ona autū i ai le ta polokalame Samoa e ma lau tapuaiga, ia aemaise foi o lau sila maimoa i lenei taeao i se taimi mulimuli mai. Ioe. O le taeao nei ia te au i Niu Sila nei ma Aukilani i le aai o folauga Samoa e i ana tuuvaa ese ai i Samoa ia nisi foi o taitai o le ta atunuu sa faapena ona faimalaga mai ona o tulaga o le siakina o lo latou soifua maloloina ia i totonu o Aotearoa nei. Pei la ona i ai le Minisita o le ta faigamalo o lo o tulai mai le Afioga ia po o le fetalaiga ia Leatinuu, Afioga i le Faumuina Wayne Fong, ia aemaise foi o le faletua ua tuua laueleele o Aotearoa ia ma le manuia i tulaga e pei ona i ai ia le toe siakiina ia o le soifua maloloina o lana Afioga i le Alii Minisita. Ia le gata foi lea o le Taitai o le HRPP, le itu o lo o agaia le tatou faigamalo e pei ona ia tuua ai i le tele o vaiaso, Samoa e, masina, ia o le ta atunuu ae malaga mai e siimai mai totonu o Niu Sila nei, ia ua maua foi i tala lenei taeao, ia o le vaa lava lea e tasi sa faapena ona malaga atu ai foi le susuga ia Tuilaepa, ia aemaise foi o le faletua, ia ma le siga gasegase e pei ona agai mai ai i totonu o Niu Sila nei, ma ua fai malaga, toe fai malaga atu i lo ta atunuu pele o Samoa. Ia viia le Atua ona o tulaga e pei ona faafoisia ai ia le soifua maloloina ma le malosi i nei foi taitai o le tatou atunuu Samoa ai, ia i tulaga e pei ona sulufai mai ai ia Niu Sila, ia aemaise le anoanoai o tagata taa Samoa e pei ona tolaulauina e Papa Stu i le tele o taimi e talanoa ai a o tulai mai i le foe, a o lea ua foi fanua, ioe, ma le faamanuiaga ina ua toe maua le malosi atoatoa, ia, o le tino ua tiute ma galuega fai. Ua maua tala i lenei taeao Samoa e ma lau tapuaiga i tulaga e pei ona i ai le agai pea i luga o le paia ma le mamalu o le ta atunuu i Samoa ua aafia i le Koviti-19. Ioe. A i ai lava le ioega ma le talitonuga o Papalii le Tamapaua ae le Polako, ia, o lo o i ai pea aao faaloaloa o le tatou Tama i le lagi, le Atua o Sapaota i lo tatou i totonu o si o ta atunuu. Ioe. Aua o lea ua maua i lipoti e ui ina agai pea i luga ia le fuainumera o i latou ua aafia, ia, ae le o i ai se tasi, ioe, o le ta atunuu pele o Samoa, ia, o lo o faapena ona i ai i ni taokona, a i ni taotoga tiga, ia, ona o tulaga e pei ona i ai le Omicron, ia, aemaise foi o le Koviti-19, ma o se tala faafiafia loto lea Samoa e ma lau tapuaiga. A o i ai i tulaga e pei ona i ai le lipoti o le agai i luga o i latou ua aafia i le Koviti i totonu o le ta atunuu Samoa e, ia, i lenei vaiaso sa salalau ai luga upega tafailagi ia tulaga foi e pei ona i ai se tasi o tama matua o le atu Falealili aemaise o le falemai faaitumalo i Poutasi Samoa ma o se tulaga e pito sili ona faanoanoa i ai Papalii ma le ta polokalame. Ae ou te ioe e faapena le sila maimoa a oe Samoa le atunuu pele i so o se tafa o le lalolagi. Leaga ua matauina ua i ai uiga faailogalanu. Ua matauina tulaga e pei ona faatino ai ia le galuega a i latou o fomai o tausi soifua o lo o faapea ona i ai i le itumalo o Poutasi e pei ona latou faatimuina ai ia lenei tama i fafo mai o le falemai ma faapena ona faia ai manaoga o siakina e pei ona sulufai atu ai. A e lagona le faanoanoa. Talofa e, talofa i o tatou tagata. O le upu tautino Papalii le Tamapoua ae le polago e tuumumusu ai i le ta faigamalo aemaise lava o lana afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina e ao na se i toe tagai ane, ioe, i tulaga e pei ona faatino ai e i latou nei i o latou valaauina, aua lava le puipuiga o le soifua ma le ola o tatou tagata, se gae su gae, se i alolofaia, ioe, se i alolofaia. Leaga o mea ua latou faia ua faapena ona tauleagaina ai ma tuumaualaloina ai ia tulaga lava e pei ona i ai le ta faigamalo. Ioe. Ua manino la i tulaga e pei ona faasalalau ai i luga o api o foliga ma so o se faasalalauga e oo lava i televise ma ualesi faasalalau Samoa i le tulaga ogaoga e pei ona tulai mai i lenei tama e lagona le faanoanoa o Papalii i le tamapaua ae le polago i vaaiga sa faapena ona maimoa i ai lo outou paia ma lo outou mamalu, aemaise foi le matamata atu a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe, talosia ia vave foia faafitauli e pei ona tulai mai pea i le taumafaiga a le ta faigamalo. Leaga ua tautino lana afioga i le Tamaitai Palemia Samoa e i le tele o faamatalaga e faapena ona likiina i tua tulaga e pei ona i ai le puipuiga o le ta atunuu mai le faamai faigata ma le faamai oti i le Koviti-19. Ioe. Ia i latou o lo o faapena ona ave i ai le faatuatuaga, peitai ane o lo o latou taumafai pea i tulaga e latou te tuumaualaloina ai ia fuafuaga fai a le ta faigamalo mai lea vaiaso ma lea aso, o lea masina ma tulaga e pei ona folau ai nei ia le sa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago a se ua tatau ona matuai sailia uma i latou nei. Ua tatau ona matua ave i fafo, aveese ma galuega o lo o faapena ona galulue ai, leaga o le lagomate lea e faapena ona manogi leaga ai ia le suauu Samoa e ma lau tapuaiga, ia aemaise foi o polokalame fai a le ta faigamalo. A i ai Samoa i tulaga e pei ona ou taua ma faamatalaina foi ma saasaa i ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia i le tulaga e pei ona likiina ai tua ia faamatalaga o tulaga lava o le puipuiga o le ta atunuu. Samoa ma lau faafogafogaaga e tautino Papalii le Tamapaua ae le Polago. Mai lau matamata ma lau maitau iā i latou o lo o faapena ona lotolotoi ioe, i tafatafa ane o lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o le Aiga Kapeneta ma tulaga e pei ona i ai. E leai e ao ona i ai se suesuega lelei, ma ua tatau ona agai foi ia le suesuega a le ta faigamalo ma tulaga ia i latou o lo o faia lenei tulaga. Ma ou te tautino atu ai Samoa e, a, o le isi lea tagata leaga lea i i le vaega lea. O le tagata lea o lo o faauluulu nei i ai le tatou 2AP aemaise le nusipepa o le Savali Samoa e tau ia ina ou faapena atu. Leaga ua fai si leva na ou taumulimuli i ai, ia, i ona ala, o lana talanoa, o ana aga e fai, na ou maitauina ai mai lava i le taimi ina ua lugā lalo, ioe, ia le va nonofo ai o taitai o le ta atunuu ma le taumafai atu o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e pei ona tu manumalo ai i lau filifiliga Samoa i totonu, a, o le tasi lea ula, ioe. O lea la e matamata pea ia le tamapaua ae le polago. A o le upu tautino o Papalii i la outou sila maimoa aemaise o la outou faafogafogaaga e ao i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le Aiga Kapeneta, fesiligia le tagata lenei, ma e ao ona oo i ai se sailiiliga ma le agaga faaaloalo. Ioe. E ogaoga mea na tutupu i totonu o Niu Sila i lenei vaitau, aemaise lava o tulaga o fualaau faasaina Samoa. I le aso ananafi sa faapena ona puaina ai foi e alii leoleo o le atunuu nei i Niu Sila ia ni tagata se toaono. Ioe. I tulaga lava e pei ona latou faatau faasolitulafonoina ai tulaga e pei ona i ai le cocaine, ia po o le aisa Samoa e lele o lo o tapisa ai le ta atunuu. Ioe. Ae o le mea matautia i le matamata ma le vaai a Papalii le tamapaua ae le pola. A e ui ina tasi miliona tino i tupe sa faapena ona mauaina i le osofaiga a leoleo, o taavale taugata, o fale, aemaise ai o kalama o isi foi a pauta faasaina ua agai ai mo le faatauina ma le uunaia ina ia faapea ona maua ai a latou tupe. I le molimau ma le tulaga e pei ona aumai ai le lipoti a leoleo i totonu o Niu Sila, Samoa e ma lau faafogafogaaga, o kalama aemaise o tulaga e pei ona i ai le pauta faasaina lea sa mauaina ma taulimaina i le osofaiga a leoleo i le aso ananafi. O lona faitau aofa'i ma le tupe e ao ona koleti ai i tagata nei e ova ma le 250 miliona. Oka oka! O le upu tautino o Papalii le tamapaua ae le polago Samoa e le fou. Ma e to pea le pulou o le auauna i tulaga e pei ona i ai le faatinoga o le galuega fai a malu o le Malo po o alii o leoleo i totonu o lenei atunuu, aemaise foi o Ausetalia i lo latou mataala i tulaga e pei ona faatinoina ai ia nei osofaiga. Leaga o le upu tautino ua aafia ai alo ma fanau o le atunuu. Ioe, ua aafia ai tama fanau o le Pasefika. Tulaga e pei ona salalau ai ia tulaga e pei ona i ai le aisa e pei ona tatou taua. A o le fesili tele a le mafaufau Samoa e foliga mai ua avifo ma tulaga e pei ona i ai lenei vaitau i totonu o lo ta atunuu ona o le saosaoa o le Omicron aemaise le faamai le Koviti-19. A ua le aliae ai ni faamatalaga i tulaga e pei ona i ai sailiiliga ma suesuega a alii malu o le ta Malo i tulaga lava o le aisa i totonu o le atunuu. Ma o se mataupu Samoa e le solomuli ai Papalii e tuualaga pea. Ioe, e ao i leoleo o le ta atunuu ona faamaoni. E ao ona faia le tautoga e pei ona ofo ai lo latou soifua ina ia malupuipuia tagata lautele o lo ta atunuu. Ioe, leaga ioe le ta polokalame Samoa e, a ua tatau ona maua i latou o lo o faapena ona lalafi pea le ausifi o lo o faapea ona tu mai tua ia i tulaga e pei ona molimauina i le ta atunuu Samoa e. Lea ua tele ina talafo ai, ioe, i Tanumalala ia tupulaga o le ta atunuu ona o tulaga lava e pei ona i ai ia le aisa e pei ona tatou tapisa ai i le 3 i le 2 masina talu ai. Ioe. O le tumumusu la Papalii le tamapaua ae le polago ina ua maitauina le osofaiga lea a leoleo totonu o Niu Sila i le aso ananafi ma isi foi masina ua tuanai atu. A e momoli ai se tuualalo i lana Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui ma Tinei Mu o le ta atunuu. Ioe. Aemaise foi o Faauluuluga o le Matagaluega o Leoleo i le taimi lenei. Tulai mai, ioe, e ao ona sailiili ma le mautinoa. I le talitonuga o Papalii ua outou taulimaina ia faamatalaga eseese ia i latou o lo o faapena ona latou faatauina ia ma faatinoina ia lenei foi soli tulafono ogaoga i totonu o Samoa. Ma e ao, e ao lava ona oo i ai ia tulaga o suesuega ina ia malupuipuia i o tatou tagata. Ioe. A o tatou i ai Samoa i lenei aso lua ma lau maimoaga ma lau silafaga mamana i tulaga e pei ona i ai le ta polokalame. Ou te ioe ma talitonu o lo o faapena ona tatou tuuina atu pea i luma o le Atua ma Lana silafaga paia ia tulaga e pei ona i ai le taua i e foi malo tetele o le lalolagi, ioe, ia Rusia, ia aemaise o Ukraine. Ioe. Leaga o lo o maitauina e le o i ai se filemu. O lo o faapena ona i ai pea ia le paia ma le mamalu o nai tagata ua aafia o latou soifua ona o le matamataita o tulaga e pei ona i ai taitaiga o faigamalo, aemaise lava ia o aga faatiapolo. A o le tama lea o Putin, o le matua tiapoloa o le tagata Samoa. Ioe. Tulaga ia e pei ona maitauina i le faaiuga o lena vaiaso aemaise foi lenei vaiaso sa Samoa i tulaga e pei ona punou ai taitai o Ekalesia ma ifo i le Atua o Sapaota ma tuuina atu i ai ia le taua aemaise lava o le atunuu o Ukraine ina ia alofagia, ia alofagia tulaga e pei ona i ai lenei taua ina ia vave ona faamutaina ia ma faaumaina. Leaga o taua nei Samoa e ma o le upu tautino o le ta polokalame, ua aafia ai le tamaoaiga o atunuu aemaise o so o se atunuu o lalo papaaao ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise si o atunuu pele o Samoa. Ioe. O le upu tautino Papalii foliga e tala tuu mai le Koviti-19. Ioe. A o tulaga e pei ona faatinoina ai le taua lenei aemaise lava o le tau o le suauu, a se gaes e matautia, e matautia tulaga ogaoga e pei ona aafia ai ia atunuu o le lalolagi, ia ona o lenei tau, tatou tuu pea i luma o le Atua ma Lana silafaga paia ma Lana silafaga mamana, ina ia faapea ona to mai ia tulaga e pei ona tatalo ai ia le aufaigaluega totofi a le Atua aemaise o tatou tagata ina ia vave ona faaumaina ia tulaga ogaoga ma fili ia aemaise o uiga faatiapolo o i latou o lo o faapea ona matamataita pea i tulaga ina ia i latou le pule tutasi i o latou lima. Ia, ou te ioe, o lo o faapena ona i ai le nofo tatalo o le tatou atunuu i Samoa ia i tulaga e pei ona ou taua. Ua manino lau sila maimoa ma lau faafogafoga Samoa i le atunuu pele i tulaga e pei ona ou taua ma faaulutalaina ai mafaufauga o le tama paua ae le polago i le ta polokalame. Ioe. Samoa e leaga o le upu tautino o Papalii o tulaga e pei ona fuafuaina e le Peresetene o Saina ma lo latou taitai aemaise le Malo o Saina i tulaga e pei ona ioe i ai Tuilaepa ma tulaga sa faatalanoaina ai ia le uafu tele i Vaiusu e pei ona taua tulaga tetele sa faapena ona matau tui. O le upu tautino e ao ona momoli le agaga o le faafetai i le faigamalo ua tulai mai i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ina ua le taliaina. Ioe, ina ua le taliaina. Ae silasila Samoa e faitau miliona tupe a le ta atunuu, lea foi sa faapena ona suatia ai eleele. Ioe, o se tasi o afioaga o le atu Aleipata. Ioe, le afioaga o Tiavea ona o tulaga e pei ona faatinoina ai ia lea malae vaalele, lea foi ua taatia, ua na ona tiai ai o miliona a le ta atunuu. O fuafuaga uma nei a le Malo o Saina Samoa e agai atu i le Pasefika aemaise o le ta atunuu, a, e le o toe po malae i tulaga e pei ona faaalia, aemaise o popolega ua i ai i taitai o lenei atunuu o Niu Sila, faapena foi ia Ausetalia i tulaga e pei ona i ai atumotu o le Pasefika. I le agai mai o Saina ina ia faapea ona faaoloatauina ma tuuina atu i ai ia fuafuaga nei, ia ua lava ia sauniuniga a le militeli a Saina. E matautia Samoa, ma o le upu tautino lea ua ou manatu ai se i oo i ai se tatou faamatalaga. Ia. Tulaga foi e pei ona faananau i ai ia le susuga ia Tuilaepa a o tulai mai aemaise o lana faigamalo le Harold PP ina ia fausia le uafu i le afioaga o Vaiusu. A o se o se moemitiga e le mafai e se isi ona faamatalaina. Ioe. Ia tulaga sa faapena ona faananau i ai Papa Setui ma lana faigamalo. Ma o i foi sa ia lalafo ai ni upu malolosi i le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ioe. Aua o le upu tautino o nisi o saasaaga ma lafoga a Tuilaepa i lea vaitau, e leai se isi o Vaiusu i alii ma faipule, aemaise foi o Faleata, latou te taofia le Malo pe a oo ina o atu e faatino le galuega fai. Se vaai ai i upu sa lala. A o mea e patino, e patino i o tatou tagata. O le tofi o tatou tagata. O le faasinomaga o tagata Samoa. Ae ua aapa i ai ia aao malosi o tulaga e pei ona fuafua mai e le Malo o Saina i tua atu ina ia faatino ai lo latou manaoga. Tautino foi Tuilaepa i ia vaitau i tulaga o galuega tetele nei Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafoga. A, o le a manuia ai o tatou tagata. O le a maua ai galuega a tatou tagata. Ae o le misitelio Samoa ou te fia ta'u ia te oe o lea ua manino nei i tulaga e pei ona faatinoina ai ia le feagaiga ma Papua New Guinea, a, e faapena uma le mea na tu e tupu ia i tatou. O le a? O le toe kala'u atu lava o tagata Saina latou te fausia. Ioe. Ofa atu le 100 miliona Amerika e faatino ai ma toe tuuina atu lava tagata Saina e pei ona i ai nisi o galuega o lo o ua faapena ona uma ona faatinoina ma fausiaina i totonu o le tatou. O le mea matautia lena. Tulaga la e pei ona faailoa ai ia le popolega o le Taitai o le Itu Agai o le Faigamalo a Papua New Guinea i le taimi lenei e pei ona likiina mai ai le anoanoai o faamatalaga i fafo mai, lea ua taulimaina e Ausetalia, taulimaina e Niu Sila, aemaise foi o Amerika ona o tulaga e pei ona saini ai e le Faigamalo a Papua New Guinea o lo o tulai mai i le taimi lenei le feagaiga ma le Malo o Saina. A, tasi lava le agaga. Ioe, o le faamautuina tulaga e pei ona i ai le fitafita, e le gata o le sami o le laueleele a Saina i totonu, ia, o eleele o le Pasefika Samoa. Mo Papalii ma le ta polokalame i lau tapuaiga Samoa e, ua aigu, ua, ua igutu o faitotoa, ioe, le malaia i o tatou tagata. Mafuaaga lea ua faalauiloa ai se finagalo tetee o le Tamaitai Palemia o Niu Sila, aemaise foi o lana faigamalo, le Alii Palemia o Ausetalia ma lana faigamalo i tulaga popole ma le atuatuvale ua i ai i le taimi nei, ona o tulaga e pei ona faatinoina e taitai o Papua New Guinea. Ia, o se tulaga leaga tele. Ia, le poloketi lenei Samoa e ma lau tapuaiga e pei lava ona ou taua na fuafua e faia i totonu o ta eleele. Le poloketi na faaupuina e le gata o le fausiaina o le uafu tele, o le fausiaina o malae vaalele, ia, ia, aemaise o tulaga e pei ona faananau i ai ia le Taitai o le Malo o Saina, a, ina ia faapea ona i ai pea ma sauniuni le militeli o lona atunuu. Ioe, tulaga o le ami, ia aemaise foi o le sami i tulaga aua lava fuafuaga fai mo le agai i luma. Leaga o fuafuaga ia Samoa e a taitai o Malo tetele. Ma o le upu tautino lea. E i ai la le ioega ma le talitonuga o le ta polokalame Samoa e ui lava ina ua velo i fafo, ioe, e le ta faigamalo o lo o tulai mai ia fuafuaga a Saina e pei ona tau faatino ai le uafu i totonu o Vaiusu, aemaise foi o malae vaalele e pei ona ou taua Samoa, a, ae ua pue afifi e Papua New Guinea. Ioe, ua latou sapoina ia tulaga e pei ona sainia ai lenei feagaiga. Ma ua tatalo foi le Tamaitai Palemia o Niu Sila aemaise le Palemia o Ausetalia agai atu i faigamalo o le atumotu o le Pasefika ina ia faapea ona tulai mai ma tutū faatasi. Tulaga e faapena, ia, ona tetee atu ai i fuafuaga fai a le Malo o Saina. Ia, o se mea matautia. Ma e ao ona tatou taga'i pea i ai e ao ona tatou tilotilo pea i ai. Ia, leaga o lea ua i totonu o le Vasa Pasefika ma ona atumotu, ia fuafuaga fai a le Malo o Saina. Se ou te ofo i nei tagata makapipii. Tagata sole o le matua, tagata aoga pei e tau pulapula mai o latou, o latou maka a o uiga o tagata sole Samoa. Ah, se matautia. Matautia mea nei ua faatino e nei tagata. Ioe. O le upu tautino a Papalii, tamapaua ae le polago, e pei lava ona ou fai atu, a, ou te fia oo i Ukraine e tuu i ai ou lima. Ioe. Ou te fia lagolagosua i tulaga e pei ona i ai i o le latou tetee atu i le fili ma le tiapolo, ia le alii Peresetene o Putini, ia aemaise foi a lana fitafita le Malo tele o Rusia. Ioe. Faapena la le mea lea ua ou mafaufau i ai. Ioe. E ao, e ao ona tatou tutu faatasi i auala e ao ona tuuina mai e le Atua i outou finagalo ma o tatou loto, tatou te tapenapena ai, ma tatou sauniuni ai i tulaga ina ia faapea ona tatou taumafai i se tetee e tetee atu ai ia fuafuaga a Saina e pei ona fuafuaina ia i le atunuu o Papua New Guinea. A se Saina, aua tou te fia ulavavale ia Samoa. O le, o le upu tautino, ia, ua fai si, ua fai si matautia o au tou mea ia e fai nei. Ia. Talu ai nei taitai, ioe. Talu ai nei toeaiina o Tuilaepa ma ana mea sa faananau i ai miliona ma miliona. Ioe. Aua foi sa talanoa lava latou o galuega tetele, o galuega e fausia ae, faaalu ai lea miliona ma lea miliona. E le gata la o miliona e faatino ai le faiga o galuega, omai tagata nei toe fai le galuega, ia ma miliona e le iloa po o fea e, o la e tau solo ae ai. Ioe, tulaga e pei ona i ai, ae faafetai i le Atua ina ua tulai mai ia lana Afioga i le Sao Faapito, Tamaitai Palemia o le ta atunuu, ia, aemaise o tulaga e pei ona i ai lo latou tetee ma le togi e Seina o ia fuafuaga fai, ia e pei ona faataatia ai e le Faigamalo a Tuilaepa ma le HRPP i paeaiga ua mavae atu. Ioe. O mataupu ia na ou manatu Samoa e se i ou logologo ai lau tapuaiga i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe. Pei lava ona taatia le loma i tulaga i le lui a Papalii i le tamapaua ae le polago, ae ou te faafetai i le Atua, o lea ua fai malaga, ua foi ma le manuia ia le susuga i le Alii Taitai o le HRPP le susuga ia Tuilaepa. Ae tau lava ina ou faailo Samoa i lau maimoaga ma lau tapuaiga, a tulaga e pei ona ou taua ai ma mea vaai a le tamapaua ae le polago ma le lologo o Pulotu, tulaga e pei ona fonoia ai ia nisi o sui sinia a le HRPP ina ia faapea ona latou tuuina atu i luma o le latou vaega lo latou teena i le taimi nei o Tuilaepa e avea ia ma taitai o le HRPP. O le a se o tatou talia Samoa leaga la ua taunuu i fanua ia le faigamalaga a Tuilaepa. Ioe. Ae ioe Papalii i le tamapaua ae le polago. A, e masalo e ta le Aso Tofi o lenei vaiaso sa. Ia, ua i ai se logo i la outou auauna. Ia, ona ou tatā foi lea o logo. Ioe. Ona ou wili foi lea o foafoa ma tatā foafoa i lau faafogafoga tapuai, ae logologo Puialii ia le paia ma le mamalu o le ta atunuu. Ioe. Lou atunuu e Samoa e, ia, o lo o taatia lava nisi o ta polokalame ma fuafuaga fai. Ae ona o mataupu ua oo mai i le taimi nei e ao ona ou logoina ai outou i la outou maimoaga ma lo outou tapuaiga mamana Samoa e, o ni mataupu e ogaoga ma e taua i tulaga e pei ona i ai ia le soifua folau o oe Samoa le atunuu pele, ia aemaise foi le ola faatauvaa o Papalii. Ioe, ae mai le taimi nei Samoa e, ta te feiloai i le Aso Tofi. E i ai foi nisi o mataupu o le a faapena, ia, ona taumafai i ai la outou auauna e tuufaatasi, ia ma ou logoina ai ia lau tapuaiga ma lau maimoaga. O Papalii lenei fio i vaa, taula mo le lua le tamapaua ae le polago. Ta polokalame faifaipea Samoa. Ae mai le taimi nei, ia faamanuia le Atua ia te oe Samoa le atunuu pele, le gata i totonu o le ta atunuu, aemaise o fafo mai i itu e fa o le lalolagi. Soifua ma ia manuia lau tapuaiga Samoa. God bless.